Now, which one of you wants to volunteer? Let's see. How about Mitch Mitchelson? Mitch Mitchelson? Oh, Miss Keen, Mitch is mean. Yeah, he's just gonna torture poor Twiggy. Now, girls, why don't you give Mitch a chance? See? He's harmless. Gee, thanks, Miss Keen. I'll take real good care of Twiggy. I don't trust him. Neither do I. Come on! Ha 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 ha